Komo struktura nobo di e paseo históriko a lanta e fachada imponente di un edifisio ku lo ta na vanguardia di tempu. Promé ku fin di 2013 lo e ta kla pa akomodá un grupo di ehekutivo importante pa nos pais. Aunke e ta diferente di e edifisionan riba e paseo monumental di Zoutmanstraat, e edifisio nobo aki riba su mes ta un monumento. Loke a hasi e edifisio úniko a representá tambe su retonan mirando e modernismo. Un bon trabou den ekipo a garantisá su ehekushon. Mi tin, por ehèmpel, e persona ku ta midi pa mi, mi tin mi formannan, mi man drechinan ku ta yuda mi i mi tin e karpinténan ku semper nunka no ta lat pa siña, nan ta dispuesto pa skucha bo. Anto esei ta e parti ku a yuda nos hopi, ku nos ta tin hende kinan ku ègt ku kier sigui bai dilanti. Anto nos a logra tambe, si. Despues di a studia e diseño urbanístiko di e edifisio i monumentonan den e área, E mesun arkitekto di e edifisio di korte ta haya e libertat pa diseñá un edifisio moderno ku ta kontrastá ku su bisiñanan. E lo ta anekso na e edifisio original di bestuurskantoor. No opstante e diseño moderno i abstrakto, e edifisio nobo ta parti di e plasa históriko di edifisionan monumental den Zoutmanstraat. E inspirashon di e struktura a hiba na yam'é e Kokolishi. Eugidio Eroskin ta hoofduitvoerder pa e kontratista Albo. i ta supervisá e trabou. Mi responsabilidat riba e edifisio aki ta pa trahe manera ku nan a diseñ'é, es desir, zòrg pa e bai segun e mapanan i zòrg pa e keda lokual nan a diseñá, dus zòrg pa e kana bon. E ta un diseño manera e bo por bisa pètje af esun ku a diseñá esaki. Na momento ku ehekushon a start a adelantá riba e konstrukshon inisial, loke a sali na bentaha di e proyekto total, siñando kada momento, kada piso di trabou di konstrukshon di un struktura inovativo pa apliká esaki den kada uno di e kuater etapanan den e progreso di e trabou. Na kuminsamentu ku e riubou a kana super bon, anto nos ta bon pará tambe pasobra ku lokual m'a gana den riubou nos ta usando awor aki ku e problemanan chikito ku bo ta haña semper den konstrukshon nos ta usando. I kon nos ta pará kuné? Nos ta pará bon pasobra ku ora ku bo a kuminsá den fundeshi bo a bai pa e piso, despues bo a bai pa e promé piso ya einan ta e lokual bo a siña, pasobra ta siña e palabra ta guia hende pa hende por mehorá i kustumbrá i haña sa kon tin ku hasiel, kual ora ku nos a bai pa di dos ku di tres ku di kuatro el a bira super fásil semper ku e mesun hende ku nos a kuminsá fei fundeshi. Meskos manera den formaleta, nos a traha e formaleta den un sistema Hopi bon, bon sigurá, kual nos a keda usa nan te final. E diseño di e Kokolishi a resultá na vanguardia di kalke obra di arkitektura moderno, pero su modernismo no a resta su desafionan. A topa sorpresa den e promé dianan di trabou, pero tambe a topa e promé retonan serio den konstrukshon, mirando e forma poko komun di e edifisio aki. E retonan mas duru Ta bisa e prome dia di trabou, ora ku nos a kuminsá marka mas o ménos unda e edifisio ta bini, kual kaminda ku bo tin ku bai den fundeshi. Anto ora ku a yega bùrt pa bai koba, pata pata di bòtro, kosnan. Eigenlik nos ta riba un dòm bieu di e tempunan ya. Saka wiel, monumento a bai ku nan. Nos mester a kambia tera, bin ku tera nobo, anto ban marka e ora e lokual nos tin nos a bin pa traha. Anto einan e challenge a kuminsá, kaminda ku ora ku nos a mark'el, ora nos a weita, para wak un rato, e no ta stret, e ta manera un forma di un webo, un oval. Anto, epa, akinan liña no ta bin den konstrukshon. Square no ta bini den construccion pasobra un tin nada square aki riba nan anto e bari hero largo di di diesdos metro largo esey nos a usa pa forma e mitad webe of e oval ey anto cu bista cu algun midi. Pa wak no, hala e hero un tiki paden, hala, te ku nos a bin gana e forma. Anto e parti ei ta un parti ku ami mes a siña for di dje i e hendenan ku a sigui hasi e trabou ei pa mi tambe a siña for dje kual ku mi a keda usa nan te ku nos a yega riba dak i e hero ei tambe a yega riba dak pasobra el a duna nos e forma ku nos kier i e hero nos a kohe ward'ele nos a kuid'ele pasobra ku el a funshoná. FDA a aprobá e presupuesto pa e edifikashon di un struktura strak ku ta kontrastá den forma skèrpi ku e arkitektura monumental di e área. E ekipo di ehekushon mester a saka su sòm pa usa rekurso inteligente pa transformá e libertat ku e arkitektonan a haya den diseño den loke nos ta wak awe. A nos mes huntu a bin ku e idea ei pasobra ku un rondó chikito bo ta usa por ehèmpel tubo di elektrishèn tambe por lora ku un bògt, pero aki nos ta papia di un edifisio grandi kual si mi bai usa un tubo chikito e ta bai koi bira kolebra. Anto ora nos a bin riba e idea di un hero di diesdos meter largu, anto pa nos kohe bògt skèrpi, bògt floho, Parti paden e ta hala midí ta kambia, el a e ta hopi bon, nos a nos a logra. Nos a apliká e téknika ei si bo wak bon den fundeshi pa mara hero e kolòmnan ku ta mas paden tambe nos a apliká e sistema ei pa haña e kolòmnan tambe den un forma di rondó manera un webu mi ta splika bo. Despues e piso e rand di flur pa wanta e aluminium tambe nos a aplica esey. Otro consideracion importante tabata na momento di basha e fundeshi. Parti di e edificio ta loke antes tabata laman. A haci grondverbetering pa duna un base mas firme den e fundeshi kakoba. Esey nos a cambia tera bieu, anto trece tera nobo, anto verdechte pake na cada 30 centimeter, pake bon, coy su test. Ke ta ke por karga e peso dje lugá aki i tin parti mas ke otro, esei en kombinashon ku nos konstruktor, anto nos a hasi e parti ei ku e ora despues nos a traha fundeshi riba dje i a te bon. Ora ku nos a saka e bòtronan nos a yega klip, nos a yega klip e parti abou di lamá. E awa tambe ta bin ariba pasobra nos ta serka di lama, anto nos mester a usa pòmp pa tene e fundeshi bashí pasobra awa ku tera en ta bai. Anto e ora nos mester a tene e awa pa e buraku keda bashí pa nos hasi nos trabou. Ya ta imposibel pa pasa den e área aki di sentro di siudat sin ripará e murayanan di glas spesial aki. ku ta asentuá e kontraste ku e edifisio monumental di inisio di dékada di diesnuebe kuarenta. E plan di enserá glas, pone aluminio rònt, nos ta yam'é e vliesgevel. Anto esei ta e enserá e aluminionan ku glas i pa hasié waterdicht. Oke, esei mi por bisa ku el a bin on schedule, el a bin Perfecto, anke nos a gana hopi tempo den e ruwbouw, pero nos a zorg pa e aluminium cu glasnan tambe yega net tras di e ruwbouw, cual cu a cay nos bon, pasobra cu nos a cabi basha ultimo beton djabièrnè, nos a hisa e bandera, nos a celebra hoogtepunt, ya djaluna nos a habri caha. I kuminsá instalá aluminium. Anto e kual tambe a bai super bon pasobra ku tur kos a yega fit nèchi. Bo tin bo mapa, tur kos ta numerá riba e mapa, ke men un tiki bo know how bo mester tin pa bo pa bo por lesa e mapa klaro na unda bo ta e ta bai, tur kos ta volgens tekening i el a el a klòp. Anto ora ku nos a habri kaha di glas pa pega glas, kual tambe a bin numerá perfekto, anto tur kos a fit nèchi. Anto bo ta wak e mi tras ei, e ta e ta bunita pasobra ku un kos bunita ta pasobra el a kana bunita. E asignatura tabata pa diseñá un edifisio nobo pa akomodá tur funshon di un Konseho di Minister. Si e edifisio nobo ta resultando na vanguardia di kualke obra arkitektóniko, tin hopi di aber tambe ku su fachada di glas. Nan ta un tipo di glas ku por wanta Claro, e cayente cu e friu di paden, e ta isola, special pa no bay castiga e airco. Anto, tambe e ta traha special pa no ta kibra facil y si kibra mes, si resulta cu un glas kibra, e ta safety glass tambe, kiermen no ta haci daño, corta hende cu cune, no, mas bo tin cu bestel un glas. Of na Aruba, bo no tin glas, hein? Ta di Europa el a bin, Hulanda. Anto ora e nan bo tin tempo trobe, si bo tin cu bestel glas, despues tanto tempo nan traha, nan midi, bo tin cu zorg cua kibra, anto duna nan tempo nan traha. E ta un glas special. E fabrica e bou, no, tambe traha un cos via telefon, traha un cos di 1 meter pa 1,20 meter. Ah, bo tin cu manda mapa, anto a base di mapa, nan ta saca nan midida, manda back pa bo, anto abo tin cu bay goedkeuren. Anto ora bo caba, cu bo ta bole check, unda tin fayo, unda tin cambio, bo ta haci bo cambio nan, na final, bo ta approve, manda pa nan, e ora e ta bay den, nan ta bay cuminsa traha. Anto ora, ja, tur cos mester ta hinca den otro pa klop tambe, si. Na october di 2011, a start construccion di e edificio aki cu un fundeshi stabil, pa edificio di cuater piso y ya a defini e meta pa finalisacion. El a cana na mi satisfaccion, el a progresa na mi, locual ta nos meta y mi tin cu zorg pa sigui cana bon tambe, no ta costa un poco cu mi tambe keda sinta a no worry cune, no. Ta ami tin cu zorg pa e cana bon, anto e ta canando bon. Semper na parti final tin hopi cosnan cu lo bini cu mi n' gusta esey, no, esey no, ban cambia, ban kita esey, anto pero no ta dificil tampoco, pero nos ta mi ta expect hopi, paso hopi cos cu bo sketch, bo pinta, ta ora bo traha, bo ta wak, anto ora bo ta concretisa bo idea cu locual bo weta, anto por bin cambio ainda, ma mi ta spera cu no, paso ora e cambio nan tin biaha ta tene bo man tambe un tiki atras. Bisa berdad, berdad, e meta di nos ta pa haya caba cune 13 di juni. Pero semper y cuando, si nos por mas tempran, claro, nos ta bay pe. Pero nos tin cu tene cuenta cu hopi factor nan cu no ta den nos man. Por ehempel, bestelling nan cu awor haci caba, ta dificil pa nos yama bisa nan, tene cu, manda cu 2 luna mas tempran, paso nos ta cabando mas tempran. Aya bou, no, no ta wak se, aya bou ta un fecha, ta un fecha. No, esey parti nan cu no ta den nos man, pero nos ta bay lucha toch si. Awor modernismo lo biba banda di monumento, cu e agregacion di arkitectura moderno y nobo den area, segun exigencia di Bureau di Monumento. Esaki ta bira manera un, paso si bo wak rond, bo ta mira echt cosnan di antaño, casnan, edificionan, cu nan dibuho di antes, aki nan bo ta te. Pero esaki ta como un flor rond di tur, otro palabra, haci tur e monumentonan contento. E ta lanta e bario di Monumento. Obvio.